Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans le 12 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit. En tenk SEYPEC ki stok karbiran avyon kot erport ti pe koule bomaten, sa ti pe anvoy en loder dan rezyon Cascade ki'n fer serten bann zabitan sa landrwa enkyet. PUC in dir ki sitiasyon delo dan pei in amelyore avek lapli ki pe kontinyelman tonbe. E Bahrain in dir ki Iran i responsab pour en leksplozyon lo enn zot tiyo petrol prensipal. Bann detay aprezan, en tenk SEYPEC ki stok karbiran pour avyon kot erport ti pe koule. Sa tenk ki annan karbiran pour bann gro avyon ti pe anvoy en loder dan rezyon Cascade ki'n fer serten bann zabitan sa landrwa enkyet. Bann travayer SEYPEC ti bezwen transfer sa karbiran dan lezot bann tenk. Depi bomaten, mazorite zabitan Cascade ti pe dir ki zot santi en loder polisyon karbiran dan ler. I annan ki ti enkyet, akoz pandan lannwit osi, in afekte zot pour dormi. Depi yer swar, dan bann 6 er, 5 er edmi, nou pe santi sa loder. Loder vreman pa akseptab, en loder benzin, ouswa petrol, ouswa dyezel. Be nou pa'n bother, mon'n fer letour lakaz, mon ti krwar kekfwa annan dyezel deor lakaz. Be bomaten, letan mon leve, mon pe get lo Facebook, aparaman tou bann dimoun pe konplent, dan Pwent Lari, anler dan bwa Cascade, partou pe konplent. E la aparaman, letan nou vini la, la nou war sa bann desarz ladan, soz la, dan lanmar la. Akoz sa loder petrol i for menm li. Be yer swar mon pa'n dormi ek sa loder la. Mon pa konnen kote sa loder i sorti. E pa dormi ditou, ditou, mon leker i anvole, mon leve, lagorz i sek, al bwar delo, mon nennen i bouse, mon servo i brile, ziska konmela la, ankor pe brile menm. Be ler mon'n monte bomaten la, mon monte ek mon travayer la, mon monte, mon war dan delo i annan en ta pe koule. I bezwen annan en tiyo ki'n kase par la, i bezwen annan bann tiyo ki sorti kot SEYPEC ki mont anler, kan lo erport, akoz sa en loder petrol avyon. E wi. Deza santi oparavan loder? Mon'n deza santi, be wi. Akoz mon konn petrol avyon byen. SEYPEC i dir ki sa karbiran in sorti dan enn zot bann tenk e vid tou, me travay in deza konmanse pour transfer lezot karbiran dan lezot zot bann tenk. Sa tenk e vid tou, i annan kapasite pour ranmas anviron 800 000 lit karbiran, e letan sa lensidan ti'n arive, ti annan anviron 252 000 lit karbiran Jet A1 ki bann gro avyon i servi. SEYPEC ti pe travay ansanm avek Minister Lanvironnman, Lazans Zestyon Risk ek Dezas DRDM, Lotorite Lavyasyon Sivil SCAA pour ede kontenir sa karbiran. Letan nou'n ariv lo sit, nou'n vwar ki SEYPEC in konmans fer ponpe. Nou pe demann zot pour zot akseler en pti pe lo la. Nou'n osi demann zot pour zot anpese ki sa i ariv dan lagon. Nou'n demann zot pour blok sa outlet ki via avek lagon, ki al dan lagon. E apre, zot pe al met en pe kemikal ki pour disperse sa dyezel li menm. So nou, nou pe demann zot pour akseler en pti pe lo aksyon, akoz nou pa anvi ki si i annan lapli ouswa si mare mont, sitiasyon i vin pli grav. Lo kote erport, napa okenn lenpak lo nou loperasyon. Tou keksoz pe deroul parey i deroule normalman. Me selman nou pe donn nou tou nou korperasyon SEYPEC pour kapab met sa sitiasyon anba kontrol. Lakonpannyen Petrol Nasyonal, SEYPEC, pa'n donn interview, me in dir dan en kominike ki se enn son bann travayer ki ti dekouver sa fwit lo granmaten letan i ti pe raport travay. Sa loder karbiran ki servi dan avyon Jet A1 ase for ki i ti atir son latansyon. E letan i ti fer lenspeksyon, i ti vwar ki sa karbiran Jet A1 ti devers dan rigol, lanmenm la obor tenk stokaz SEYPEC. En lekip ti ponp sa karbiran deswit e netway sa landrwa kot Jet A1 ti'n koule e transfer tou sa prodwi ki ti dan sa tenk. SEYPEC i fer resorti ki i pe fer lanket konplet e pou pibliy bann detay pli tar. SEYPEC ti fer lenspeksyon routin lo son bann tenk kot Erport Enternasyonal 2 mwan pase e tou keksoz ti byen. Sa lenspeksyon i fer anliny avek bann standar enternasyonal. Chairman group bann lorganizasyon ki kordin aksyon kont pirat in demann sipor militer Linyon Eropeen pour reste dan was Losean Endyen. Anbasader Barry Faure, ki diriz group kontak lo piratri an deor lakot Somali, ti dir sa apre ki Nasyon Ini in renouvle son langazman dan lalit kont piratri. Disi lannen prosenn, loperasyon EU NAVFOR Atalanta i ekspekte terminen. Le 7 Novanm sa lannen, Konsey Sekirite Nasyon Ini in a linanimite adopte rezolisyon 2383. Sa se pour renouvle manda pour lalit kont piratri pour ankor en an. Sa i fer ki Nasyon Ini i donn son lotorizasyon bann lafors naval enternasyonal pour zwenn lalit kont piratri an deor lakot Somali, an soulinyan ki sa kalite krim in agrav enstabilite Somali e ogmant koripsyon e terorizm. Sesel, ki'n ganny bokou afekte par bann aktivite piratri, in toultan en dirizan dan lalit kont piratri an deor lakot Somali. En bato Coast Guard i kit Por Victoria. Son misyon ozordi se pour montre Anbasader Barry Faure, ki ansarz group kontak enternasyonal lo piratri, ki Sesel i reste serye dan son lalit kont piratri. Mwan prosen Anbasader Faure pou pas sa pos chairman group kontak, en pos ki Sesel in tenir pour 2 an. I dir ki Sesel in fer bokou pandan sa 2 an ki in chairman sa group kontak lo piratri. Nou'n reisi gard nou lobzektif fikse lo lalit kont piratri e mobiliz bann lafors enternasyonal, bann diferan akter dan sa domenn ansanm. E nou'n osi reisi devlop plis ownership larezyon dan sa lalit kont lapiratri. Larezyon, pour la premye fwa, in annan sa responsabilite pour ansarz sa group enternasyonal e nou pou kontinyen gard sa group lo azanda Konsey Sekirite Nasyon Ini. Anbasader Faure i dir ki i kontan ki Konsey Sekirite Nasyon Ini in renouvle son langazman pour kontinyen lalit kont piratri dan was Losean Endyen. Misyon NATO, Operation Ocean Shield, ti terminen lannen pase, me Anbasader Faure i krwar ki EUNAVFOR i ankor annan en rol pour zwe. I dir ki si sa lafors pa mentenir son prezans dan Losean Endyen, i annan en risk ki bann aktivite piratri pou retournen dan sa rezyon. Piratri i ankor la, i pa ankor disparet. Toultan ki pou annan lenstabilite dan Somali, toultan ki pou annan problenm kriminalite, toultan ki annan problenm ekonomik e mank loportinite pour lepep somalyen, sirtou lazenes somalyen, pou toultan annan sa risk ki piratri i retournen nenport ki moman. Pour bann ki pe amase e analiz lenformasyon lo piratri, zot asire ki i kontinyen annan en menas lo bann bato kargo ki fer larout was Losean Endyen. Bokou sa bann dimoun ki'n organize, bann ki'n finans piratri, i ankor at large, apard enn ki'n ganny atrape Belgium. Me sa i fer ki si sa bann dimoun ki ti plan, bann dimoun ki'n finansye, bann dimoun ki'n negosye, i ankor free parey nou dir, posibilite ki piratri i re-emerge, it's a matter of ki zour, ki dat pour li reariv ankor. I annan sa bout ki Sesel i ankor lo high risk, kot bann bato lasirans i kout ser, i en kou pour Sesel osi tou, vizavi bann komodite ki vin Sesel. E lo kote nivo nasyonal, nou annan nou bann peser ki nou endik zot ase byen vizavi konsernan bann problenm pirat, pour zot kit zot gard byen. Me sel keksoz ki reste apre, konsernan bann bato prive ki pe operate Sesel, bann yot ki en pe konpleks avek zot, vizavi kot laspe sekirite i konsernen. Coast Guard Sesel i an se moman annan li kat bato de ger ki bezwen 25 manm lekipaz sakenn e osi lezot bato pour gard lanmer Sesel an sekirite. Sitiasyon delo dan pei in amelyore avek lapli ki pe tonbe pandan sa bann dernyen zour. Se Sef Egzekitif Servis Piblik PUC ki'n dir sa, e PUC in dekrir sitiasyon konman stab. Resaman, ti annan problenm lasesres ki ti pe persiste, kot PUC ti'n planifye pour enpoz restriksyon delo dan serten landrwa. PUC in dir ki avek lapli ki'n tonbe pandan sa de dernyen semenn, sitiasyon delo in amelyore. Sef Egzekitif PUC, Msye Philippe Morin, i dir ki zot in reisi redwir lakantite delo ki perdi dan zot sistenm atraver tiyo kase e lezot fason. Nou sistenm delo perdi ki ti egziste avan, kot nou ti annan, nou apel sa non-revenue water, nou ti pe perdi 55% delo ki nou met dan nou sistenm. Ozordi nou'n kapab redwir sa a 35%. E nou pe kontinyen fer li pour redwir li an plis, pli ba ankor. E sa in ede pour nou, si ou le, kapab met sa bann demann nou konsonmater. Osi, nou'n servi bokou plis delo larivyer ki dan lepase. Par egzanp, larivyer Kayman, Larivyer Lilet, Larivyer Maro Koson. Sa i bann landrwa ki dan bann sa de trwa dernyen lannen, nou'n ogmant nou abilite pour nou pran plis delo. Pour le moman, nou en pe si oule konfortab, me esperon ki lapli i pou kontinyen tonbe pour nou kapab ogmant nou bann stokaz en pe partou. Konsernan proze pour rod delo sours, Msye Morin i dir ki ziska prezan, PUC in pers wit trou. E i annan ankor pour fer. PUC in dir ki zot in konsantre plis lo later gouvernman akoz problenm ki zot pe rankontre pour ganny akse avek bann propriyete prive. Nou pou sey apros sa bann propriyeter prive, e sey konvenk zot pour dir i annan en lentere nasyonal dan sa ki nou pe sey fer, e pour ed nou pour nou kapab ganny permisyon pour nou fer sa bann boreholes, pour gard egzakteman ki potansyel i annan delo anba later lo sa bann propriyete. Me par egzanp, Anse Boileau, i enteresan rezilta ki nou'n gannyen. La Digue osi, etan done La Digue, konsonmasyon i apepre 1400 a 1500 met kib par zour. Alor, rezilta ki nou'n gannyen, si oule, i ase ankourazan. PUC in dir ki zot in met plis dimoun pour fer patrol pour asir sekirite dan bann landrwa kot PUC pran delo. Se avek lentansyon anpes dimoun vin fer aktivite ilegal dan delo. Patrol, zot pa kapab reste en sel plas, natirelman. Zot bezwen al lezot landrwa akoz PUC i annan en kantite baraz, en kantite stasyon tretman. E nou travay, nou sey travay etrwatman avek lapolis. Si nou war en problenm, nou enform lapolis e nou ganny lasistans. E osi nou'n met en pe bann notis en pe partou ki enform piblik kwa ki zot kapab fer, kwa ki zot pa kapab fer. Par egzanp, zot kapab vini regard en baraz, larivyer, vizit en rezervwar, en danm, me zot pa kapab fer en domaz avek sa lenfrastriktir. Zot pa kapab benny dan sa delo. Alor, nou kontinyelman pe fer sirveyans. Ziska prezan, i annan anviron 150 dimoun ki'n fer laplikasyon pour aste tenk delo avek PUC. E PUC i dir ki sa proze pe al ase byen. Vis Prezidan Vincent Meriton e O Komiser Britanik pour Sesel, Madanm Karen Roessler, ti zwenn manm Lasosyasyon Ex-Servicemen Seselwa kot Cenotaph dan simityer Mont Fleuri bomaten. Zot ti pe rann omaz bann Seselwa ki ti al partisip dan Premye ek Dezyenm Lager Mondyal e ki ti perdi zot lavi. Sa komemorasyon i ganny obzerve en pe partou atraver lemonn e sak pei i fer li dan son fason. O Komiser Britanik ti osi met fler lo serten latonm bann solda ki ti'n antere apard avek Cenotaph. Latonm en solda ki'n mor pandan Dezyenm Lager Mondyal an 1944. Shabani Almasi ti en Mizilman, alors son latonm i separe avek lezot son bann konpatriyot. I parmi 76 latonm ankor ki en pe partou dan simityer Mont Fleuri. O Komiser Britanik, Karen Roessler, in fer letour e in met fler lo plizyer sa bann latonm. I fer premye fwa ki zot osi zot ganny onore. Labitid, seremoni i zis kot Cenotaph. We visited them recently because we had the Commonwealth War Graves Commission visit, and we realised that a lot of those graves go unremembered, and this was especially noticeable just after All Souls Day, when so many Seychellois placed flowers on the graves of their family members. So we thought it would be nice this year to go and see some of those graves. We can't go to all 76, but I hope over the course of the next couple of years we will. By the left! Quick march! Left, right, left, right, left, right, left! Karnaval representants! Vis Prezidan Vincent Meriton, Minis pour Lafanmir Jeanne Simeon, O Komiser Britanik pour Sesel Karen Roessler, dirizan parti LDS, lezot diplomat, lider lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, o zofisye militer lokal e etranze, desandan sa bann ex-servicemen e osi ansyen solda ki'n servi dan lafors Britanik e al dan rezyon konfli dan diferan pei apre 1962, ti'n rasanble pour rann omaz sa bann ex-servicemen. Sa seremoni ti enkli lapriyer, benediksyon, par pret Katolik ek Anglikan. Mon rekonesan e remersiman anver kontribisyon sa bann ex-servicemen e osi en temwannyaz par Msye Roy Fonseca, Chairman Ex-Servicemen Association. It was on the 10th of June that I found myself with John Hamilton, deep behind enemy lines on a separate task when our position was overrun. Within the skirmish, under intense machine gun fire, John fell, doing the things he loved best. The commander of the Argentine forces on this ridge, who gave us a hard time that day, is no other than Francisco Altamirano. Serzan Mazor Francisco Altamirano ti la dan seremoni kot konman en zes senbolik, Msye Fonseca in donn li en bere SAS. Moman for sa seremoni ti 11 er bomaten, ler ki Lalmanny e bann pei alye ki ti pe lager kont li ti siny en lakor pour termin Premye Lager Mondyal. La, 2 minit silans ti ganny obzerve e apre sa, kouronn fler popi, fler ki ti pous premye lo bann san batay apre ki lager ti'n terminen, ti senbolikman ganny depoze kot senotaf an memwar sa 289 zonm ki ti mor dan Premye Lager Mondyal e sa 20 lezot ki ti perdi zot lavi dan Dezyenm Lager Mondyal. Nef lorganizasyon non gouvernmantal in ganny larzan atraver en fon finanse antyerman par gouvernman. Sa i tonm dan kad progranm CSSGP, ki en progranm ki'n fonde pour kree plis latransparans dan lafason ki gouvernman i distribye larzan avek sa bann lorganizasyon. Sa bann proze i annan pour bi ed lasosyete atraver ledikasyon, sosyal e lezot kriter defini par SEPS gouvernman. Lasosyasyon bann dimoun ki annan problenm tande, APHI, lorganizasyon ki siport bann dimoun avek HIV SIDA, HASO, ek Misyon Advantis, i parmi sa nef NGO ki'n ganny swazir parmi 20 ki ti'n met laplikasyon dapre bann kriter. Tou le trwa NGO in demann en sonm plis ki 100,000 roupi pour ede avek zot proze. APHI i annan pour bi ed plis dimoun aprann langaz desiny. Nou diksyoner la pe fini, nou fini travay lo la, nou pe lans li an Fevriye. E an paralel, i enportan ki i annan laklas siny. E premye group ki nou pe gannyen la, so nou lobzektif a long term, se ki Sesel, tou dimoun i aprann fer siny. HASO i anvi tous lavi bann dimoun ki pa pe pran tretman pour HIV SIDA. Toultan ki nou annan en group dimoun ki deor, ki pa pe pran tretman, savedir zot kapab transmet maladi. Lo kote Misyon Advantis zot, zot anvi ed bann dimoun dan kominote ki annan problenm sosyal e osi adiksyon avek bann sibstans parey drog. O nivo kominote, mon donn ou en legzanp. Annou pran kominote parey Perseverance. Bann partisipan ki pou sorti Perseverance, zot pou bezwen apre sa training e sa eksperyans ki zot in fer dan kominote, nou pou kontinyen follow up pour ki nou fer bann talk dan sa distrik avek sa bann dimoun. Kot apre sa, zot pou bezwen reach out bann manrmay ki vilnerab. Sa trwa NGO ti siny lagreman pour ganny sa larzan ansanm avek larestan ki ti'n gannyen. Sinyatir ti fer ant en reprezantan sak NGO ek Chairman progranm CSSGP, Kenny Robert. Sa lannen, vi ki nou premye batch proze, nou ti pe demande ki sa, at least sa lorganizasyon in prezans pour en an. So, in ganny anrezistre, i annan en komite, i annan bann manm, zot in fer zot audit report. So, nou vwar ki in marse. I annan en bon pe dimoun ki ti'n vini, me selman pa ti ankor ganny sa one year. So, mon prezimen next year, la nou pou annan en kantite plis. Ti annan plizyer fakter akoz serten bann NGO pa ti'n ganny swazir. Lezot NGO i bann bon proze, me mazorite ti annan en, zot pli gran parti zot proze ti operasyonnel. E sa enn fon ki nou annan, i pour proze pa tro kou operasyonnel, e sa i enn bann defayans akoz zot pa'n ganny selekte. E bann kriter ti kler, ou bezwen annan en proze ki annan en lenpak direkteman dan kominote. Sa group NGO i annan ant 3 a 6 mwan pour servi sa larzan ki zot in gannyen dan zot proze. En group etidyan lekol primer e segonder in konmans fer desen anime. Zot in aprann fer sa dan en sesyon ki Arterial Network Seychelles, en group artis, in organize. Sa sesyon ki apel The Big Draw ti fer Eden Plaza kot Galeri Lespas la. The Big Draw i en festival ki fer tou le lannen enternasyonalman. Depi le 1er ziska le 31 Oktob tou le lannen, festival The Big Draw i envit tou dimoun, tou laz pour pran par dan sa aktivite. En levennman avek bi promouvwar lavizyel e anmenn zanfan ansanm pour desinen, reflesir e partaze. I fer dezyenm fwa ki Arterial Network Seychelles i organiz en tel aktivite an partenarya avek MCB, Labank Komersyal Moris. Lekol Belo, Plaisance, Montessori Preschool, Independent ek International School Seychelles ti ganny swazir pour partisip dan sa festival. Sa aktivite ti konmanse avek en prezantasyon Apre sa prezantasyon, bann etidyan ti diriz ver bann latab e responsab kreativite Arterial Network, Shirley Yu, i dir ki i enpasyante pour vwar travay ki sa bann zanfan pe al fer. Expectations is more or less like how we're gonna make it and how the kids will give you their surprise. So I'm looking forward to the surprise, actually. Premye latab, zot ti pe desin en sekans 10 desen pour ganny en kaye ki letan ou vir paz, sa bann desen i bouze. What are you thinking of drawing for your animation? So it's a man walking on a cliff and then he grabs a balloon and flies out of the page, like, upwards. It's a balloon and it's gonna be, like, flying in the air and it will be popped with a needle, which is also floating in the air. Dezyenm latab, zot ti pe desin de desen. Apre kol li enn devan e lot deryer. And when we flip them fast, the drawings come alive. E sa dernyen latab, zot ti pe servi plastisin ki apre zot ti pou met anba kamera e servi sa konpiter pour fer li bouze. Mon'n vini pour mwan aprann ki mannyer pour desin bann cartoon, epi mon enjoy desinen. Apre sa aktivite, sa group etidyan ti demontre zot travay e sakenn ti ganny en sertifika. Zofisye kot Unit Antidrog ANB dan Departman Lapolis Sesel in bomaten aret en madanm pansyoner aze 85 an e pli tar aret son carer, en madanm 48 an, toulede pour posesyon en drog kontrole. Zofisye ANB ti fer sa larestasyon apre ki zot ti'n fer lafouy e vwar en bon kantite sa ki zot soupsonnen ti kanabis konprese e osi sa ki zot ti soupsonnen ti eroin dan lakaz sa pansyoner La Louise. En gran kouto e en sonm 10 000 roupi an biye 100 roupi ti osi ganny sezi dan son lakaz konman egzibit. Sa pansyoner ti ganny kestyonnen par en zofisye ANB kot son lakaz epi zot ti larg li, tandi ki son carer i ankor anba detansyon bann zofisye ANB anmenmtan ki lanket i kontinyen dan sa ka. Lasanble Nasyonal pou repran son travay demen bomaten, touzour dan staz komite. Lo azanda, Vis Prezidan Vincent Meriton i retourn dan Lasanble pour diskit bidze bann departman ki tonm anba son portfey, e sa i Departman Lenvestisman, Bord Lenvestisman Sesel e NISTI. E avek sa, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.